Sengiyabheka kuwe, ngikunika impilo yami, ayiphathwe njalo nguwe, uyikhomba indlela Nkosi, ngiza kuwe, Nkosi yami, yasinikela na impilo yami, mayiphathwe iholwe nguwe, Jesu, uyikhomba indlela, Nkosi yami, ngiyabheka kuwe-ke, ngiyasinikela kuwe impilo yami, phathele yona, Jesu, ayiphathwe nguwe. Akusiyo yebantfu labangafuni kezulwini. Hallelujah. Mawufuna kuhlala la emhlabeni ngeke uyihlabele le. Ngoba this is a covenant song. Jesus. Lana usuke wena i-covenant uNkulunkulu. Yeah. Jesus. Manje labantu bayayigeja, bayigeja baphethe namacilongo. Kodwa Jesu. Lana usuke wena i-covenant. And la ifike ngiqedze khona le covenant. Akuhlabeli noma ngangibani la. Mase kuthiwa umango si ungibona ngisasu lasulala uma ngithukiswa, uma ngithukiswa kanda umntwanakho, kanda Papa, uyabona, ngeke kusho noma ngabe ngibani. Wonke umuntu ufuna kuya emaswidini, wonke umuntu ufuna kuya la kune-yogurt khona, but lo ngoba ufuna kuya ezulwini uthi, "Nkosi, noma ngabe uyangibona sengiya kule yogurt, mane unqanzi no, noma ke sokunqanza ngenhlupheko." Uma Nkosi, Uma Nkosi, uma Nkosi, hey Nkosi yami, ngisasula sula, ngisasula sula, hey, uma ngithukiswa, ngithukiswa kona nqanda, hey Nkosi yami, ngithi noma umnqanda, noma umnqanda ngenhlupheko, ngokubonga, ngokubonga, laphaya lapho kona, lapho kona kungasekho, yebo, kubo. Hawu Jesu. Hallelujah. Uthi Nkosi, khuluma intombazana la. Jesus. Ithi Nkosi, noma ngabe ngisho emashushu, ngiyeva lokuthi ngiyamthanda. Angisakhoni ukuthi ncanza mina. Sale ngijikiswa nguwe Nkosi. Hawu Jesu. No, unganaki noma ngingajika ngikhala, unganaki as long as ngijikiswe nguwe. Unganaki noma ngingajika ngibalisa ngithi kanti yini yami lenhle lekhona emhlabeni, ungasangina sala no. Kunjalo, kunjalo Nkosi yami. Uyasuka lapho uthi ngiyawuthi mangifika lapha ngiyakubonga ngoba kona kuyobe kungasekho. This is a covenant song. Awutshela makhelwane, kuyanqunywa la. Lana akuhanjwa ngaphandle kwetinqumo la, kodwa bakhona abantu kuwaroom egameni likaJesu. Lana kwentiwa tinqumo la yenkosi. Noma ngabe uyangibona ukuthi ngiyawudzinga lo msebenzi, but mangabe kunekona kulo msebenzi, ngincanze Jehova. Oh Jesus. Ngiyawukubonga sengifike lapha ya lapho kona kungekho khona. Hlalani phansi ngibingelele, sitawube sesiyachubeka. My sound engineer, sibalansisele babe, kuyawave ukuthi masiphakama kushona phansi. Please sibalansisele kahle, my brother. Oh hallelujah, siyabingelela make. Siyabingelela make, siyabingelela babe, siyabingelela maworum amahle. Ebonini siyanithanza noma ningasibona emkhathini wethu wenu, inhlitiyo yethu ihlala khona la. Nemithandazo yethu futhi ihlala ikhona la. Glory to Jesus. Awubuke makhelwane uthi, "Turning pain into praise." Thani, "Turning pain into praise." Thani, "Turning pain into praise." Ngwakamathenjwa ngihamba nemkami, mntwana nkulunkulu, sibantwana bakaNkulunkulu, naye wangitshela kanjalo, nami ngikholwa lokho futhi. Glory to Jesus. Jesus. Sibantwana bakaNkulunkulu, sisindzisiwe semkhankasweni loya kuye ezulwini. Make B, into lengilondvolotako kuleti khatsi leti, ngiyala kuba relevant. Jesus. Ngiyala kuba relevant ku generation yami, ngiyala kuba relevant esikhatsini lengikuso. Babe Mabuza, lokungigcinako kulamalanga nalengikuthandazelako, ngiyala kuba relevant. Kuletikhathi lesiphila kuto, more especially thine lesi le ungazi ukuthi sibohle sikhuluma phambi kwebantu, kugucuke kune spirit se celebrity. I refuse to be relevant to that. Ngiyala kuba ngilokho. Uphindze futhi kunento lekhulunywa ngumakela, uthi asingakwenti kube ngathi routine kuta kuwo room. Tinkonzo letimkhulu kangaka setiguquke tingema events. When will be the next war room? Because automatically tingqondweni lokwasathane kuyigucula lento singanake, kugcine sekungathi event. Once wenta event, ungayi expect encounter. Ku event, expect I entertainment. We refuse to be relevant. Sifunza kini ke make, sifunza. I'm one person uNkulunkulu la ngipha umusa weku-observer bese sengiyenda lengubonile. Singena lana, uthi lo mnye, make, ngiyakuthanda mfundisi Mathenjwa, le ndlela lothanda kugcina isikhathi ngayo. Nami ngakufunza kudokotela NM Mamba. Ngathi ngimmemile elibulini, inkonzo icala nga6, wangishayela nga4, wathi sengifikile. And makashaya ngalo 4, mina ngilaka amanzini. Uthi wathi, "Mfundisi, kungakuphi? Sesifikile thina." Ngajuluka, ngaba mande, ngathi nte ngase ngithi, "Nkosi, ngicela kuyikopa ke lento le." Mangabe bobabe labatsala in the faith abaqhamuki sebahusha, icraft seyihleli pha, kodwa nje asithi turning pain into praise. Asambe nevini laNkulunkulu. I don't wish to keep you so long. Kunetinto leti highlightwe ngimake la lengiva ngathi ngingathi highlight. Angathi ke make ngivile ucolisile mawutawukusho lokho, mawutokhuluma nganaba lokhanza ukuthi bathunye kuto cause i confusion. Ngihlekile mawuthi uyaxolisa, kanti uNkulunkulu ngitshela ngihleli lapha phansi. Asisibona labantu labakhulumako esikhathini lesinene, but nje makakusho lokhu umfundisi, akakusho lolo kokutshengisa ukuthi kukhona la kwatiko nalakubonako, but it is for your benefit ukuthi ube safe, ngoba lenye iissue ye false prophecy akusiko kuprofetha lokungemanga, kukhuluma longakathunywa kona, because lana uNkulunkulu wenta tinto letimbili. Ufike uNkulunkulu akwembulele but angakuthumi, noma akwembulele abese uyakuthuma. uNkulunkulu angangembulela ukuthi babe Mabuza uthifakele nje into yakhe la khikhini, but bangabangakamthumi ukuthi ngikudalule, there is no need ukuthi ngikudalule, but ukwembule ukuthi ngathi ukuthi caphela likhikhi lababe Mabuza. Asibekhute labenda njalo. Kanti ngihleli lapha phasi nje, uthi uNkulunkulu ngibokusho benga sengibushiso, ngoba nawe uthi uyaxolisa, nami sengiyaxolisa, bengeke ngikusho. Uthi uNkulunkulu lokunye lekufuna sikuthandazele ngile altar yaka room who stands here, ngoba akusibo bonke labeta kutokuma. Who stands here? Ngenteka nje umile babe Mathenjwa, tinjongo takhe tinengi. Lo mfati singaphaswa ngumfati eveni. Ungitshela nje uNkulunkulu hlela phasi ukuthi nikuthandazelele ukuthi who stands here. Nalo make makenta lama choices of speakers, who stands here, may he listen to the Father so that he knows who stands here. Ogama linguJesu, ogama li John chapter number 11, linguJesu. Ogama gama linguJesu, ogama linguJesu, ogama linguJesu. Hey, Nkosi yami. Haleluya mali linguche hey, kama linguJesu oh kama li hey, kama linguJesu haleluya mali linguJesu hey, Yesu. Chapter 11 verse number 3 and 4 sijampe siye verse number 40. Woo! Ngathi ngangihlabela ngaleli gama nje maye nale nalamawashi ungathi singake siwamise masifika lana manje. Hey! Gama linguJesu oh gama linguJesu lona lodwa hey linguJesu Sabheni bafethu, sabheni bafethu, sabheni bafethu. Gama linguJesu. Gama gama linguJesu. Hallelujah. Hey, linguJesu. Jesus. Hey. Gama linguJesu. Oh, God. Gama li gama linguJesu. Oh God. Gama li linguJesu. Ali kwelinye yebo ikha hamahala yebo heli lika hache Jesulo oh jeyalikhobo alikhe alikho elinye igama yebo heli helikache Jesulo. There is no other name but his name is given to us. Makando, turning praise, I mean turning pain into praise. Manda Rabaya. John chapter number 11, verse number 3. So the sisters sent a word to Jesus: "Lord, the one you love is sick." When he heard this, Jesus said, "This sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it." Jumping to verse number 40. Then Jesus said, "Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God?" Dear Jesus. Therefore, message. So the sisters sent a word to Jesus: "Master, the one you love so very much is sick." When Jesus got the message, he said, "This sickness is not fatal. It will become an occasion to show God's glory by glorifying God's Son." It will become an occasion to show God's glory by glorifying God's Son. 40. Jesus looked her in the eye. Didn't I tell you that if you believe, you will see the glory of God? The greatest pain that ever happens empilweni yemuntu yipain yekungadi ukuthi ujongene uNkulunkulu ngalesimo lengenca kuso. It is very painful kungadi ukuthi as I am crying, yini injongo yaNkulunkulu, because uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi he keeps the purpose mysteriously. Akayembuli to the people, uyilondvolota la ngakuye, abese uyakuyekela wena wendlula kulesimo, akathumeli nengelozi futhi kutokutshela ukuthi be comforted, it will soon pass. Wena uguduta lihlane nje longalati liyawunqamuka nini. But the one who watches over you, lo lokubukako usaguduta lapha, kwathi yena kuthi ekusele 10 minutes, but wena awati ukuthi ngiyawuphuma nini la. That's why labaningi baquitha sekusele only a minute to finish, because hayi ngoba balibele lelihlane labalihambako, they don't know liyawuphela nini. Mabafike batobikela Jesu ngekugula kwakhe Lazarus, Jesu akabatsheli laba labathunyiwe kuthi lokugula ngeke kumbulale, uyabayekela bajika nemqondo wokuthi Lazarus uyagula and asati utawuphiliswa yini. But makajika abuye kubafundi bakhe, ufike uthi lokugula lokhu kuLazaro akusiko kwekumbulala. But laba labede kutoletha message abakajiki nalelo gama lelidudutana kangaka, because make kube at least watshela bona, wathi hambani nitshele Maria naMartha kuthi lokugula lokuphethe Lazarus angeke kuze kumbulale. But wabayekela bajika nemqondo wekuthi Lazarus esimeni lesimadini. But wathi makabuye kubafundi bakhe, wafike wathi lokugula lokuphethe Lazarus akusiko kwekumbulala, but it is for the glory of the Lord. And one thing I love, bareporta ngesikhathi lesifanele, njengoba idzaba yakho uyilethile kuye ngesikhathi lesifanele. Angithi kuyokusola namuhla ukabi late, story sakho usilethe ngesikhathi lesifanele. Unfortunately wasiletha kumuntu lona lokuthinte ngawe wena longakwati. Wathi mawuletha le story waba quiet ezifakemva, kanti uvile kunalokuthinte langeke kwembulele kona, ngoba akusiko kwakho, ngekwakhe. Akusiko kwakho ukuthi ukwati, kodwa ngekwakhe. Kwakho ukuthi ugudvute lo mgubudla lakufake kuwo. But there is one thing that comforts me so much: liso lakhe liyakubuka lapha ekuguduteni kwakho, because aketeli ukuthi leni kungqwabe noma ikubulale, but lentfo inenjongo noma ineligoli lekumele ukuthi lishaye. Bambikela ngesikhathi lesifanele, njengoba uyibikile ebandleni, wayibika kuma-intercessors, wayibika kubafundisi, wayibika kulabathandaza ngcono, ngoba wathi ukuthi masengibikile khona lokufanele angiphendule. Angutshele naku futhi, akusho ukuthi akeva, uvile. Kusho ukuthi akeva, uvile. Tshela makhelwane ubike kahle, ubike ngesikhathi lesifanele, indzaba yakho futhi ivakele, uNkulunkulu uyive kahle. Glory to Jesus. Mane akakuniketi impendulo, ngoba le mpendulo bongayidzingi, awudzingi lokwati ukuthi ucabangani ngalesimo. But wena losikubongako namuhla kuroom, sibonga ukuthi wabika, wambikela, sibonga ukuthi weva, ngoba kasiso sihulu. Glory to Jesus. Aketha kubika, bayajika Jesu uthi kubafundi bakhe, lokufa lokhu. Akusiko kwekuyombulala Lazaro, angeke aze afe. Le nto leni ngifundisa something, kusho ukuthi Lazaro ngekweliso laNkulunkulu akazange se afe, but ngekweliso laMartha, laMary, letihlobo wafa, but kuNkulunkulu he never died. That's why Jesu ukhuluma amagama uthi bambamba akafi, ulele. Bathi bafundi bakhe, makalele phela Nkosi, sitawehla sifike simvusa phapha. Glory to Jesus. Bathi mabalele phela ngcono Nkosi, sitawehla sihle sifike simvuse aphapha. Musukuthi no, angikhulumi kulala kwenyama, but the man has died. But lokufa loku akuyeteli kutobulala yena, kutele kutoyiletha inkatimulo yaNkulunkulu, akuyeteli ukuthi ku agcine ekufeni. Lenye iversion yangichaza ithi angeke azagcine asekufeni. Asengikutshele namhla ekuseni, angeke ugcine ukulesimo leso. Yes, uphakathi, but emehlweni kaNkulunkulu awukakangeni kulesimo. Ngithi nje lesibonako ukuthi uyakhala, but uNkulunkulu akakuboni ukuthi uyakhala. BekunguMartha lebebona ukuthi ufile, but uNkulunkulu ebengamboni ukuthi ufile. Bekutihlobo lebetimbona ukuthi uyagula, but uNkulunkulu ngeke abone ukuthi uyagula, because there was a purpose to be fulfilled ngekugula nangekufa. Glory to the Son of God. Mabaqeda kumbikela ukuthi hayi, ningakhathatheki, ningakhathatheki, yasuka inkalakatha iyahlala, yahlala, hlala ngathi akeva. Mabahlala, yaqhubeka kugula kuyayidla indvodza, solo bagadzile ukuthi kuyawuvakala ukuthi nangegedeni shakwa ngazuthi nje akuyenteki lutho. Washaya ngazuthi nje kude logulakho, wababhizi ngemisebenzi yakhe, kodwa bafile. Bagadza boMartha ukuthi kutawumemedwa kuthiwe nayi inkosi eyisedude. Wathula nje, wathi thu, wathula, wathathulile, kwayidla kufa indvodza. Ngicela ungibambele nento naye. Into yokuqala labayenta mabayombikela, ucheck kahle, laba labede kutobika bafike bathi Lord, lokuthi bambike bathi Lord basho ukuthi siyakukhothama, siyakudumisa, siyakuworship noma kunesimo lesinje. Bathi mabatobika, but kubika kwabo kwekuqala bekukubika kwelithemba, because bebamati Jesu kuthi timbumbise emehlo uyativula, tishoshwa uyatisukumisa, labagulako yabaphilisa, ulepheri kuyasuka. That's why noma bareporter baqinisa le report kuze atosukumele etulu, bathi your dear friend. Mangabe uphilise ebulepheru bemuntu longasondzeli kuwe, now your dear friend. Mangabe uvule emehlo embumbuthe lengasiwo umngani wakho, now your dear friend. Mangabe usukumise sishosha lesingasiyo umngani wakho, now your dear friend. Ake uthi your dear friend. Thani your dear friend. Can you imagine? Can you imagine? Awucabanga nje make phisa sithandaza sesisinkosi, now your dear servant. Sikubona uphilisa tifo, siyabona uphilisa bo cancer. Now your dear child. Now your dear worshipper. Now your dear preacher. Now your dear tither. Now your dear child. Awucabange nje sizama kuqinisa le report kuze tosukumele etulu. Ungathi wathi uNkulunkulu, those who are dear to me. Angitatateli kubasukumela. Glory to the Son of God. Ungathi wathi uNkulunkulu, those who are dear to me. Angitatateli kubasukumela. But those who are not dear ngekwa-concept yenu to me, ngiyatatatela kubasukumela. But those who are dear to me, I take my time. Tshela makhelwane, he takes his time. So bathi mabaqeda uthi the one who is dear to you. But naku bengifuna ukunake, naku bengifuna ukubambe naku. Before we even close, naku bengifuna ukubambe. Into yokuqala bafike bathi Lord. Lokusho ukuthi we worship you. We lay our crowns and worship you. But le worship lena make beyisamotivatewa ukuthi madoda, beyisamotivatewa ukuthi. Bathe mababathuma le, bathi gijimani uyamthanda Lazaro. Beyisamotivatwa ukuthi bayotshela umngani waLazaro lophilisa tonke tifo. Beyisamotivatwa ukuthi lona lesiyomtshela akusimuntu kade, but usondzele lo Lazaro, usondzele enhlitweni yakhe. Le worship yokuthi bathi Lord, beyisamotivatwa ukuthi bayati ukuthi makuthiwa mngani wakho uyagula utawusukumela etulu, ngoba bayamati emabuza aphilisa tonke tifo, but kukhona labangamati khona abamati avusela abafile. Maye uNkulunkulu, kodwa ubohlaganga ngathi emhlabeni. Uyathi uNkulunkulu ubohlaganga ngathi emhlabeni. Uyathi uganga njani ngathi? Makafuna nje uNkulunkulu kwenta lokuthile, abonise abantu lokuthile, akakutsheli ngoba phela at least kube uyangithipha. Uyani at least kuba umanager afika athi, "Lalela la thayima, ungakhali kakhulu, kukhona into engifuna." Ibuhlungu phela lento le. Akakuthiphi nakukuthipha. Into la yentako nje mina Nkosi yami ngiyawungixolela ngikhonje kuma etitaladini kuze kushone ilanga. At least kube phela uyeta afika kuthiphe adlalela la. Lalela mngani wami, lalela, kukhona lengifuna kukwenta kunabantu. Mane ngawusebenzisa wena, ungakhali kakhulu. At least bengawuthi noma ngangeva ukuthi kuyashisa, ngithi but at least ungitshelile ukuthi khona lafuna kwenta lesimo lesi sitawendlula. Manje akakutsheli, usuke nje ilo la yentako angakaqali kuyenta lento, ahambe afika akugqokise ticathulo longatibonde tilungele lesimo. Uthi ke Habakkuk, uthi ke Habakkuk, wena Nkulunkulu, wena ungigilela tika wena, uthi wena tinyawo tami tifane netenyamatana, kaluyati kuthi sowulungise intsaba. Uthi ungakayigibeli le ntsaba uqale wene letinyawo tifanane netenyamatana, bese lentsabeni ngigijima njengenyamatane lethu lentsabeni, kanti bengingadi ukuthi kunentsaba loyilungisile, angeke akuyise entsabeni itinyawo angakatilungisi. Never, never forget, wadibana nentsaba yathi ukuthi itinyawo tigqokisiwe, kodwa bakhona yini bantu koRoma? Wadibana nembi, uthi Davide ulungiselela tandla tami, utilungiselele ukuthi tikhone kulwa. Wadibana nembi, tandla setivele tilungisiwe, sale uvele uyibamba khona, ngoba bengeke ungene angakakugqokiseli leyo mpi. Asemhlebele nami lokhala kakhulu. Hey wena lokhalako, kukhona lokwentiwe kuwe, yekela khala, guquka utisheke ukuthi njengalo sekunjena kwentiweni kimi. Matikhala kubhamu ngenteka i-bullet proof yakomoya tehlile, tingelosi tafike takubhandisha yona. Awuyekele kunakade ibhamu, kukhona lokwentiwe kuwe. Mane ngeke uzutshele, mane ngeke uzutshele, mane ngeke uzutshelwe, mane ngeke uzutshelwe. Nkosi sethembe wena, ha ukasungi chabise. Nkosi yami, Nkosi ngethembe wena, awukazungishaphise, awukaze ungi usishaphise. Yena obhatana siboleke amagama lomakhe, yena obhatana, yekela kunaka lo lokuphambi kwakho, kukhona lokwentiwe kuwe. Wena nje kufuna usho yona le nto le, uthi Nkosi ngethembe wena, Nkosi, Nkosi ngethembe wena, awukaze ungishaphise, awukaze ungishaphise. Niyangonela lana, ngikhulumi ngathi. Ngimi lelengihamba kulento. Ngoba nalendzaba yokuhlabela umgrushana itakubangela tinkinga. Lento lena dzala ungangena la kuyo uyekele lo thina nemngani wami. Ubese uyaguquka ukuthi it's about me. Nkosi ngethembe Nkosi ngethembe wena. Angikaze ungijabhise awukaze ungi Jesu Nkosi ngethembe wena Nkosi ngethembe wena awukaze ungijabhise awukaze ungijabhise ngethembe wena Nkosi ngethembe wena awukaze ungijabhise awukaze. Labantu abangiva la bathi batawubabamba labantu laba bangiva kodwa batawugcina bangiva sekude lo ngathi uheli yapha winile buya ungazi ukuthi uheli yapho wena gijima uthela gijima ngifuna uyende kanjena le akasithiphi lalela la akasithi guqa ngamadolo la ngifuna utawuhamba ugudle le stage uze uyoshobela ngale. Akafiki akede afika athi lalela ke mntwana kunento lengitawuyenda. No, uvele alungise letinyawo, alungise letandla. Makubita ukuthi agqokise isigqoko sempantiji uvela kugqokise sona. Mangabe kutawehla sangqotho asengikutshele wena lovuka sikwehla sangqotho ugqokisiwe. Akamane nje kwehla sangqotho bebengeke sivumele sehla angakagqokisi. Qale wakugqokisa kuqala wabese uyasidedela karabasukathaya. Hey, akakutsheli ngeke azakutsheli asuke lapha akugqokise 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 abese uyakuyekela ukuyekelela khona. Wena ke make uguduta kulehlathi wena ke uyakhasa ubheka le yena ke wenta nje ula ngetulu keni uyakubuka khasa ntombazana uyakhala ngiyabona ukuthi uyakhala yena kubuka kanje uthi angeke azafe uthi angeke azafe lona angeke azafe liso lami limbukile lona angeke azafe akaye wena ubuka kanjena ezulwini angeke azafe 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 animshayele tandla lo mzala wethu usuku Nkosi ngethembe wena angikaze ngijabhiswe awukaze ungijabhise ngethembe wena Nkosi ngethembe wena ngethembe wena awukaze ungijabhise wena awukaze buya la sikaqethi buya la buya sikaqethi kunento lekufuna kuyidemonstrate aniyibone guqa phasi buyani praise buyani la ngibeke phasi ama-microphones sigijime nje ndela kunento ngifuna kunilayela yona niyibone yeba besho uyabona ngalesikhathi ugaqa ngamadolo kumadima kunje kuba netihlwele letimela celeni tima kanje letihlwele mandlana sisi mandlana sisi mandla nime ndlulele distance ningasondzeli bafundisi nime nishayelani niyoshona le but this way nime nje kanje ya nambe niyoshona le nambe niyoshona le ya nambe niyoshona le uphi lo munye buyani buyani come this side come there nisuke bafundisi bekunene nibonakala ukuthi la dear Jesus bese niyema ke nima that way mfundisi wami mandla uthi laba kunento labangayiboni abamboni lo lobuke lo laba yilo labayibonako babona lo. Ngifuna makagaqa ngalamadola shona le bayahleka bathi kuphi lokukholwa kwakhe uphi loNkulunkulu wakhe kanti kuneliso lelimbukile mana balibone leliso lelimbukile. Rabakashuya. Ake ngimemethele kwa room for a moment. Kuneliso lelikubukile. Mana baliboni laba labakuheletelako. Abaliboni laba labakuhlebako. Abaliboni laba labahlekisa ngalesimo. Abaliboni but kuneliso lelikubukile. I hope it will done. I hope it will done. Buka liso la Jehova angeke asafe. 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 Angeke ashayela Jehova tandla. Karabasa. God bless you. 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 It's a pain. It's a pain, Make not to know what the Lord is doing. It's a pain not to know what is in the heart of the Lord about you. It's a pain. Hakunengoma, hakunengoma madoda. Iyahlatshelwa. Ithi great is thy faithfulness, Lord, unto me. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Moment by morning, new mercies I see. All I have brought. Kahleni niyangiphiphisa ngiyekeleni buyani kimi. Great, great is thy faithfulness, Lord, to me. Ihlatshelwa ngulokhasana. Niyangiva yini? Ihlatshelwa ngulokhasana. Let me tell you this. Maybe kuze ningiva, kuze ningive uma nesikhathi buyani nibe ngi-3 la ngaphambili. Kuze ningive kahle buyani la. Come, come, come. 3, 3, 3, 3. Wake up, wake up. Uthi ke Jesu ebabeshongwe. Uthi ke Jesu makaphendula uthi it is for the glory. But laba akabatsheli ukuthi it is for the glory. Utshela nabo nje uthi no relax it is for the glory. Naye bekabatshela ukuthi bangabe bamnika ipressure. Hayi ukuthi bebatshelela ngoba they deserve to know babegweba. But babetshelela ukuthi bangabi bamnika ipressure. Bathi inkosi bowuvileni ukuthi kubikiwe. Osuke batshelwa cut the story to be short. Wathi listen here. It is for the glory. Ningabe ningihlupha siqhubeke nebhizi yelisuku. Kuneliso lomuntu lokagicika lecansini lelimbukako. Akekho yedwa. It is pain. Lento iba kanje. Kuba nginami emela. Bese kuba ngisisi utongimela la. Ngifuna nisheshe niyibone lento. Thank you Spirit of God. Bese kuba ngibhuti thatha nebhasikidi yemnikelo brother ume ngala. Ume nayo ubhekele buya. Ume nayo ubhekele. Yes, ume nayo ubhekele. All they knew about Jesus, it is that he is Jehovah Rapha. All they knew. Emake ngithi mina all they knew is that tonke tifo uyaziphilisa. But bebangamati ukuthi is the resurrector. That's why bamphuthuma asagula lo muntu. Ungathi bebawuhle bahlebelana emake. Bathi inkosi yamphuthumana amane amkhanze nje noma angamkhanza sandla ngeligazi kodwa mangakhanza nje inyama ihlangene nemphefumulo. Silwane loya muntu lo afika amsukumise lo muntu. Bebangafuni kuze kuhlukane umphefumulo nemtimba. Kanti yena ubafuna lapho. Do you know how painful, my daughter? Do you know how painful it is? Kwezama kukugcina ukuthi kungaze kuphele. Kanti yena ukufuna lokuthi kuze kuphele. Shata karumati yaketa. Do you know how painful it is? Labanye balwela imishado make. Bazama ngizamile mfundisi. Ngizamile mfundisi. Ulwela ukuthi umane ungafiki ku-divorce. Holding fast, making all things. Lacabanga ukuthi ndingawenta lo mshado ume. Anikhona. Lowugathe somewhere. Bebazama by all means ukuthi amane Jesu. No noma ke angamkhanza Nkosi yami asangangelicansi. But nje amane amkhanza phila. Uma siyamate etifeni uyingoti. Kude sifo lesingamlaleli. Kani Jesu make ufuna lokuthi kuze kunqamuke. Unfortunately they didn't know ukuthi kumele kuze kunqamuke. Do you know how painful it is? Kuthiwa ke uhamba lusuku nje. Then the distance from what you know to what you don't know. The distance is called pain. Walking from here until here, it's pain. Because here is what you know. He's Jehovah Rapha. But here is what you don't know. He's the resurrector in life. So moving from what you know as a healer to what you don't know as a resurrector, it's a painful journey. Discover ukuthi kungcono kuba ama-crossroads because makuma-crossroads ukudilemma, at least ngento kuna four options. Une option of this way, this way, this way, but it's just that you don't know which one to take. Kungcono kuba kuma-crossroads than kuba ku-end of the road. There are people here who la sebendlulile kuma-crossroads. They are at the end of the road and all they are trying to do, "May I not fall." Kanti uthi uNkulunkulu, "You should fall." It's so good kuba kuma-crossroads. You've got options, but wafika at the end of the road, we have got no option. Nakhona uthi ufika ku-end of the road, bese la ngemuva uyanqanyulwa lo mgwaco. Kuba ngumgotsi ngala, kube ngumgotsi ngala. If the Lord cannot come into your rescue, you are dead and finished. Umuntu loku end of the road akadzingi ima-advice ebantu, but udzinga uNkulunkulu ucobo lwakhe. Hayukamandoya. So traveling from what you know to what you don't know, it's a journey called pain. And le journey lena, my sister, kusuka la uye lapha, ayihanjwa ngepraise. That is why we are saying we are turning pain into praise. Come on, Dasaya. Akuhanjwa ngepraise la, but kuhanjwa ngeworship. Because worship ayinge ukuthi unani udleni. Worship, it's about him. Noma ngabe uyagula, is worthy for the praise. Noma ngabe usebenza, is worthy for the glory. Noma ngabe ufelwe, is still worthy for the glory. Noma ngabe ulahlekelwe indvodza, is still worthy for the glory. Lana le journey le ayihambi ngepraise, but ihamba ngeworship. Awuhamba lana, yini into lesho? How great thou art. How great thou art. How great thou art. How great thou. Phela ithawula lami. How great thou art. Great thou art. Lana kwamba. Lana mani nabojaka phela kuhlabela mina. Lana kwenyuka Hana. Aye eShilo. Ayibike indzaba yakhe ngesikhathi. Kodwa luswane solodolo lo. Kodwa indzaba uyibike ngesikhathi. Kani akati ukuthi lakwatiko wathi ukuthi ubabonile avula tibeletho letivalekile. Naye uyakholwa ukuthi asivula. Kanakati ukuthi kunalo kunalanga kwati. What kept Hannah going up to Shiloh was worship. Because praise beyitamvimba ukuthi ayi. Because ipraise ithi ngenzelwe isimanga. Ipraise ithi you must lift up something as a proven evidence. The Lord has done this. Unfortunately, ngala kude lokwentiwe ngala. But we are still expected to worship him. journey from what you know to what you don't know, it's pain. And the vehicle to travel this painful journey is worship. Utshele makhelwane, kugitshelwa indumiso. Asingendlala indumiso phezu kwalameva, phezu kwalameva, ukuze akhonze yena uThixo. Hey. Kodwa nabantu base-war room bangangiva yini? Jesus. Bangiva abantu kababa, bangiva ukuze. Hey, ukuze uthi, hey, ukuze akhonze, hey. Buya mlondi, buya, buya babe, buya wena ulishaha baba, vele uthi solo ngizama ukuthi ungive from what they know. NgiLazaro lo, uyabona ukuthi ngimbambe kanjani? Kusho ukuthi at least usagula. Ukuze Uthi Yemduduzi, nimtshelile Jesu ukuthi uyagula Lazaro? Make simtshelile. Utheni? Asikayifi impendulo yakhe ukuthi ithini. Ukuze kodwa labantu, buya make Mathenjwa, ngifuna sibe nguMartha naMaria. Buya la, gijima make, gijima, gijima, gijima. Ngifuna sitotshengisana abantu la into nayo, sisabe sesiyathandaza, siyahamba. Bamba ngale wena, mina nginguMaria, wena unguMartha. Bamba ngale. Buka la, buka la into nayo. Yeah, yes sis. Phela labantwana beva kungenteka bajike endleleni. Ucabanga ukuthi bafikile yini? Ndawuthini sisi? Ngoba phela bathi bafikile. Ukuze gijimani, praise team, nitela, gijimani, praise team, nitela, gijimani ngamatubane. Nkosi yami, nibovama kufaka amaphamsi makutamini. Manini lapha phambi kwethu, manini lapha phambi kwethu, nime nibuke thina. Naba batohlola Lazaro, niyababona bete kutohlola Lazaro. Umbuto wekucala labawuphozako yibonini, bese nimbikele inJesu. Hawu bantu abakethu, sithumele abantwana, bathi bambikele, sola ke fiki solo sigadzela ukhalweni. Hayi, akufani naye man. Anicabangi nikuthumela lomunye? Eyi sisi, sesiyawugatha yena. Ugathwa ngani? Ngendumiso. Yeyu uthi yeba beshomo. 1 2 3, 1 2 3. Uyayekela manje Maria, uyayekela Maria. Sisi, bamba mata. Uthi umbuke emehlweni. Hayi, angisaboni kahle mina. Umntana babo ngathi uyasishiya manje, uyaphuma uyagedeni bekunena akaqhamuka iJesu. Umntana babo uyasishiya manje. Akamtsheli lo sisi wakhe ngoba athi utawuqhuma sililo. Uba senje umbuka emehlweni ngebudzala, uyabona uyahamba lo muntu. Kodwa Nkosi yami Jesu, wasendlela lunya kangaka, kwenteke? Athi uthi uyabuya, abone ukuthi ayikhona, isuke indvodza emadvodza. Ivele ilale phansi. Jesus. Uphuma umphefumulo. Awu. Dear Jesus. Hayi ngeke make mathenjwa noba singaba nemandla ngeke siyiphakamisele ndvodza. Kokuqala nje sobabili sidiphelele la uyabona. Sukuma baba ungathuma njengamadolo utawucrawl. Just a symbol of death. Ungiguqele njengamadolo my brother. Ngiyambona manje. It's a symbol sowufile. The moment nje kwenteka lokho athwale etandleni enhloko. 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 Sekwenteke lebekungameli kwenteke. Because bekumele amkhanza aphila. Lokasafile sekwenteke lebekungamele kwenteke. Wathi nje makafa. Wathi Jesu kubafundi bakhe asambeni. Jesus. Eh, na, na, na. Je ukuse ukuse akhonse ukuse Je ukuse ukuse Naku ngaliwe esontweni. Phela bangangishiya bonke make wena ungakugcina kungishiya. Mase ngaliwa nguwe esontweni kutawuthiwani. Laba bangangishiya but wena you are the last to leave me. Kwathi makuphela wathi Jesu asambeni. Wathi nyalo uLazarus sowulele. Asambeni. Bathi laba hayi. Phela Nkosi kukahle makalesa simvuze. Wathi angisho kulala. Owufile. Asambeni. Babambile boMaria. Bayakhala. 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 Uyabona ukuthi ngalana ude agula. It's a journey of pain walked by worship. Bajakele lana nyalo ethuneni. Setilana ke manje. Athi mathifika la yaqhamuka inkosi. Ubani ufuna ukuba nguJesu la? Ugijima ubuye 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 noma Khona kushada kahle sibonile la. Yiba nguJesu manje. Qhamuke uqhamuke le. Qhamuke lapha. Wathi makaqhamuka. Bagijima bathi sowukhona. Wathi Martha makaphuma. Waphuma ngamatubane. Into yokuqala lafika yena. Wafike wawala phambi kwakhe. Symbol of worship. Noma kufiwe. Ngiyamkhumbula lo Lord labamsho ekuqaleni. Bamusho kungakafiwa. But nyalo sekufiwe. But he's still Lord. Jesus. Wathi makafika wangebuso. Wathi makavula umlomo naye wathi Lord. Hey. Nkosi language of worship ayishintshwa simo. Mangikhala is still Lord. Jesus. Ngigula is still Lord. Mangifelwe is still Lord. Lahlekelwa umsebenzi is still Lord. Ah, kubuhlungu empilweni is still Lord. Thina tihlangani is still Lord. Ah, nothing changes. Worship. It is from pain to praise anyway. Ufike wathi Lord kube bowukhona. Ngicela ninginakele lokho. Nkosi kube bowukhona. Siyathi ukuthi wena mawukhona nje yingci umphefumulo usesehlangene. Nako lesikwatiko. Nkosi kube bowukhona. Awuyeka kube bekunguwe. Bephatha sinoba bathi nangu Jesu aqhamuka. Bukusile ngathi loyo muntu. Usayaphi tofunani? Wazwabukisa ngathi emmangweni. Wazwabukisa ngemntwana babe. Hamba yenga abantu asingumngani wakhe. Bebashito bathi true friends utawabona ngama dark hours. Indeed he is a false friend. Ubumbhatha ingubo yakho yekulila kahle. Hlala kahle esiphonjini. Babuye labanye nangu Jesu ukhona. Hey asene bangiyekele nalapha. Bathi bathi mabathi nangu sewukhona. Phakame ematshalo ekulila. Kwasuka kwasuka ematshalo ekulilwa gijima. Wathi makafika kuye wangabambela ukhalo. Wathi waze wasijabhisa sikuthanda. Wafika wawa ngebuso. Wathi Lord, if only you were here. And lo, if only you were here, ngeke uzumsole manje. Because the only thing he knew is Rapha, the Lord that heals. Waphendula Jesu. Wathi hayi khululekani. Ngivesi 40. Manikholwa. Ngiyayibona ingadi munye. Now, it is painful to move from a normal worship to a glorious worship. They knew him as Rapha, but now he introduces them to glory. Utawuvuka. Waphendula uphendula Martha wathi ngiyati Nkosi. Kuthi ngelisuku lekuvuswa. Utawuvuka. Kodwa likhona musa. Uthi Jesu anathi yini ukuthi ngikuvuka nekuphila. Kuyaxoxiswana kuyahanjwa. What a painful thing. What a painful thing. To be stretched to the level of faith which you are not used to. Because here the Lord was stretching them painfully to another level of faith. But the stretch is too painful. I want you to know something. But it won't be easy for you. You got to bear the pain. But khona lekufuna ukuthi kwati. Akufikwa kuko kamalula but pain is the road to that. So lana make bebadonswa badonswa from Rafa to resurrect her. Abantu labadonswa labadonswa from 11 ngiyacabanga ukuthi inkosi mangingaholi ngawuphila ngani to 11 Jehovah Jireh the Lord he keeps on doing great things. Nkosi angisaholi abantwana batawufunza ngani Jehovah painfully he keeps on He keeps on doing great things. Emakephi kunebantu labadonswa labadonswa lo munye wethembe indvodza yakhe angabatshela labanye ngathi bekunene ngabe sethemba kakhulu make bathenjwa ninasibulala ngoba make mathenjwa nje waqala wathi ngabe singaba yini la khaya makungahamba nangibabe so umqathe naNkulunkulu because utawuthi uNkulunkulu ngifuna ukukukhombisa ukuthi utawuba yini Uzishela indvodza yakho yabona babe ngaphandle kwakho la khaya vele singangathi singaba yini athi uNkulunkulu I want to show you ukuthi utawuba yini ngaphandle kwakhe eme lomunye ngemsebenzi wakhe mina shamthi phila emsebenzi wami angincengi umuntu athi uNkulunkulu kunene ngifuna ukufundisa yona painful athi lomunye emsebenzi ayekele kuthandaza ayekele to athi ngiphila ngesalary yami athi uNkulunkulu ngifuna sisale salary. Until you know ukuthi wathi mawusuka la, angizange ngakuhlelela ukuthi uyophila ngesalary. Jesus. Ngakuhlelela ukuthi uyophila by me. But kufika to that glorious level, it's not an easy journey. Bathi mabaqeda kukhuluma naMariya weva, wasuka ngamatubane washiya sidumbu endlini. Naye wathi makafika, wafika wathi, "Lord," ngewuguqa make phasi, kuyaba made makusukuma. Wathi makafika, wafika wathi naye, "Lord." Uyamva lo Lord, uthi, "Lord, if only you were here, we are sure ukuthi our brother wouldn't die. With that one we don't doubt, we are sure." Wevakala Jesu athi, "Nimbekephi?" Ah, yebo. Hayi, nimngcwabephi, nimbekephi? Asekutshela ifihlo, wena ngesinkulunkulu awukaze wangcwatshwa, but live lisungcwatshiwe. Jesus. But kuNkulunkulu wena awukaze wangcwatshwa. Jesus. Wena kuNkulunkulu awukaze wafa, Jesus. but live lithi ufile. Jesus. Maybe let me tell you something. Did you know ukuthi kuNkulunkulu wena awukaze wehluleka? Hey. But live lithi wehlulekile. Hayi, mina ngitshela una kuNkulunkulu wena awukaze wakhala, Jesus. but live likubone ukhala. Jesus. Qhamuka ke, sebahamba naye Jesu, sebahamba Maria na sebabambe Jesu. Iphi praise team? Seyibalekile, uyabona seniyafuneka manje. Gijimani, gijimani. Khathele incebo yami manje lapha. Mani la, nasi isicubu. Mabaqhamuka na Jesu, sikhomente isicubu. That is verse 37. Sithi isicubu, kodwa yena ebengeke amphilise ekuguleni kwakhe. Empeleni bangafiki lapho bathi lo tivulile timpumbuthe emehlo, kukhuluma sicubu lesiphithitela kubo Lazaro, simbona uyangena. Bathi lo utivulile timpumbuthe emehlo, lo tishosho utisukumisile, pho lo mngane wakhe ebengeke yini amvimbe ukuthi angafi? Nesicuku, all they knew was Jehovah Rapha. Jesus. Mary knew Jehovah Rapha. Martha knew Jehovah Rapha. The crowd knew Jehovah Rapha. Athi makaqhamuka wathi, "Nimbekephi?" Oh, yes. Samjoyina sicuku, saba semva kwakhe. Baphendula bathi, "Nkosi, lo muntu loyo ungcwatshiwe." Bathi, "Ngithi nimbekephi?" Bathi, "Sedine tinsuku." Hayi kuthi lo lohamba la lebekabuka lo Lazaro kanje, hayi kuthi akade ukuthi setting 4, hayi kuthi akade ukuthi tibungu sekuqalile tiyamthumbeleta, hayi kuthi akade ukuthi umtimba sokuqalile uvisikile, ngoba yena umbuka kanje. Bathi, "Nkosi, sedine tinsuku, soyanuka." Usukuthi kuverse 40, "Anginganitsheli yini kuthi nanikholwa nitayibona inkazimulo yaNkulunkulu?" Asengibute wena, awati yini kuthi nawukholwa utayibona inkazimulo yaNkulunkulu? Wathi makasuka lapho wafika, wathi makafika wathi, "Susa litshe." Wathi bona, "Ngeke Nkosi, uyanuka." Sekufikwa glory ke manje. Kwathiwa, "Susa litshe." Kwathiwa, "Ngeke Nkosi, kulunga." Sekushintshwa ipain iyiswa ku praise. Uyathi into lebuhlungu make b, uyathi le message lena uNkulunkulu wayikhuluma nini? Wayikhuluma ngihleli lapha ngelanga leprayer, ngangihleli lapha. Wathi, "Uyathi ukuthi lo turning pain to praise yini?" Ngathi, "Yini, Nkosi?" Wathi, "Thatha ubhale." Wathi susani lelitshe. Wathi uyanuka, wathi lisuseni. Mama, now I'm taking you from pain to praise. Sondzela brother umele. Wathi makafika bemile phela boMaria. Bahamba naJesu bayamyekela. Waconza Jesu ethuneni laMaria wema. Walibuka ngeliso lebevela alibuka ngalo. Wabuka lendlu lalele kuyo, wabuka lesiphontshi lalele kuso. Wabuka letimpahla la rape ngato yena angabuki ngekuthi ingubo yekufa but wabuka timpahla lalaliswe ngayo laphuthwe ngato alele kamnandzi umuntu lomdzala. Tibungu ticalile tiyamphekehla. But yena akatiboni tibungu ngoba akafi lo muntu. Suka lapho kwasuswa litshe, kwasuswa litshe. Wamemeta kanye. Wathi Lazaro, vuka. Phuma kulabafile. Kuthiwa kwabonakala le ngekhathi ukuthi khushu khushu. Wabe kusho yena athi ngenani nimthukulule. Bathi mabangena bamthukulula yaphakama indoda. Yathi mayiphakama indoda kwasukwa kupain kwajampiwa kwangenwa praise. Lord. Hallelujah. Makungenwa ku praise. I praise ikubuta make ukuthi what are you carrying? But worship it's nothing to carry. But praise it's what are you praying? What are you carrying? And now, makamletha ngala. This is more than this. That's why this wakudeclare what its glory. Asengimemetele kumuntu loku end of the road. Ukuthi you are not just going to see anything, but you are going to see the glory. Awuyikubona noma ngayini. Awuyikubona lokwejwayelekile. Kamaruba kashuta. Let me tell you this, let me tell you this. Jesu babe mabuza bekake wabavusa labafile. But indzaba yaLazarus babegwebo ayikarekhodwa kuMatthew, ayikarekhodwa kuLuke, ayikarekhodwa kuMark. Irekhodwe only kuJohn. Why irekhodwe kuJohn? It's because Matthew makapresenta Jesu umpresenta as a son of man. That is why kune lineage yelutalo ngoba yena umpresenta as a son of man. But when Mark ampresenta umpresenta as a suffering servant. Umuntu otohlukubeteka nje esiphambanweni. But when Luke makamveta umveta as a king of kings. But Johanna makamveta umveta as God himself. That is why le nto le ayirekhodwanga kuMatthew kuMark nakuLuka. Yarekhodwa kulona lochaza lemvelo yakhe. Lemvelo yakhe ithi umhlaba ungakabi khona wayekhona. Wayelivi kwasekuqaleni. Konke kwavela ngaye. Lokukhona nalokungekho. Kude lokwadalwa lokungadalwanga ngaye. That is why nyalo kule context ya Lazarus umveta as a resurrector. Because in nature yakhe he resurrect what has been died. Kodwa bakhona abantu endlini yenkosi. Angimemetele egameni likaJesu awukethi kutobona noma engabe yini. Namuhla but utoyibona inkhatimulo yaNkulunkulu. Kuthiwa bathi mabenza kule glory bewela naye bawela siweleni sonke babuya ngala bathi mabefika ngala babe sebayadi uthi akaphilisi lokugula kokuphela nalabafile uyabavusa asimele ngetinyawo sitawuthandaza. Thina imihla ngemi Kolo wena imihla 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 sikwenza mkhulu wena dear Jesus hey sikwenza mkhulu kuthiwa babe sebayadi. Kuthi akaphilisi labagulako kuphela, kodwa nalabafile uyabavusa. Angimemetele kwerumu namuhla, kukhona lobongakwati lophuma ukwati. Hallelujah. La uvaleleke khona kukhona lobongakwati lotawuphuma ukwati. Kamaroshatakayana. Yes, Lord. La kugcineni kwemgwaco la ukhona khona kukhona lobongakwati lotawuphuma ukwati, because kuneliso lelikubukeka nje. Siphakamise tandla tethu. Jesus. It is from pain to praise. Jesus. Alalela, uyabona ngala ngoma naleti ngoma kufuna sithathe noma kephi kuthi ngala kuhlatshelwani, ngala kuhlatshelwani, ngalana kuhlatshelwa wanqa umusa ungibona khiphila Thixo akafumanga, akafumanga Jesus ngempilo yami. Mabathi bakubuta lesisi bowuphelile ngale, ufike njani ngala? Thina mangazi ngiphunyule kanje namanje ngisamange kwenekeni nama ngiphunyule kanjani namanje Nkosi yami ngisamangele. Hold le ndvodza lebeyimbumbuthe from pain to glory, bathi mabefika seyivulwe emehlo, bathi lo lokuvula emehlo uyinkosi mbamba yini? Wathi angathi lengikwatiko bengingaboni, nyalo sengiyabona. Lokunye lengingakubuta kona ngathi lutho, but lengikwatiko bengingaboni ngala, but nyalo sengiyabona. From pain to praise. Cela kuthandaza nebantu labathi, Nkosi, keep me safe until I see the glory. Bagijime bethe ngaphambili, Lord, ngicela umane kulondvolohle ngize ngiyibone le ngathi mulo. Kunelo lekhulunywa ngumakela, wathi kunebantu labake bathi, uyabona nyalo lesimo lenkosi, sengifuna kubona ukuthi kuyawuphethe laphi. Funa abantu abanjalo ke nyalo. Kandarabasaya. God, keep me safe until I see the glory of the Lord. Keep me safe. Keep me safe. Till the storm passes by. Keep me safe. Keep me safe till the storm passes by. Lord, keep me safe. Keep me safe till the storm passes by. Oh, Jesus. Keep Keep me safe till the storm passes by. Oh, keep me safe. Keep me safe till the storm. Woo! Hold on. Eish. Kodwa Jesu. Babe, siyabonga. Babe, siyabonga. Yes, Lord. Babe, siyabonga. Angasho yini kuthi nanikholwa nitayibona ikhatimulo? Ah, Jesu. Angikanisheli yini kuthi nanikholwa you shall see the glory? Oh God Almighty. Angikasho yini kuthi nawukholwa ngayibona inkathi yaNkulunkulu. Alabasuya kamandaya. Anikeva yini ukuthi if you believe you shall see the glory. Keep believing. Keep believing. Keep believing. Eh, keep believing. Magwa, my sister, my brother, keep believing. Keep believing no matter what. Keep believing, keep believing, keep believing. I know the tears on your eyes, but keep believing. I know the challenges, but keep believing. I know the pain, but keep believing. I know the losses, but keep believing. I know the rejection, keep believing. I know the gossip, keep believing. I know the pain, keep believing. Just keep believing, keep believing, keep believing, keep believing, keep believing, keep believing, and you shall see the glory of the living God. Halabasuka mandaya. Niyawube seniyayibona inkhatimulo yaNkulunkulu. Asingeke sikuyekele kukholwa. Ngeke sikuyekele kukholwa until we see the glory of the living God. Oh God Almighty. Mfundisi Mabuza, where are you? Are you gone? Mfundisi Mabuza, are you here? Keep me safe. He's gone. Keep me safe. Pass his by. Shalabashaya. Keep me safe. Till the storm passes by. Yes. Keep me safe. Till the storm passes by. Dear Lord, keep me safe. Keep me safe. Till the storm oh, passes by. Keep me safe. Keep me safe. Keep me safe. Till the storm passes by. Keep me safe. Keep me safe. Keep me safe. Keep me safe. Till the storm passes by. I'm going through pain, but keep me safe. I'm going through pain. Keep me safe. Till the storm passes by. I'm going through rejection. Keep me safe. I'm going through dejection. Keep me safe. I want to see the glory till the storm passes by. Keep me safe. Keep me safe. Keep me safe. Keep me safe. Till the storm passes by. Ngiyacela make P buya make ngifuna senwebe tandla nje sithende nje. Yes, Lord. Simemetele iglory nemfundisi wami sondzele babe. Ngifuna nje selule tandla make Mathenjwa gama fra. Ngifuna nje selule tandla. Angikanisheli yini kuthi nanikholwa nitayibona inkhatimulo. From the sky. Hey! Come on, in the hollow of thy hand. Keep me safe, dear Jesus. Hallelujah. Anikefa yini nanikholwa nitayibona inkhatimulo. Keep me safe till the storm passes by. Cela ninginiketele babe microphone. I want us to pray. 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 As you are lifting up your hands, palms and tandla tenu nonke. Oh, you shall see the glory. You shall see the glory. It's a glory season, it's a glory time. Wena Nkosi uNkulunkulu lobona la singaboni khona. Wati lesingakwati. Let them see the glory. Uyinzulu yemfihlakalo. Wambona Israel babe for more than 400 years. But when you respond, wathi sengibonile, sengivile, futhi sengehlile. Babe sibonile Nkosi, usibonile ukuthi sidonsa amatima. Babe sibomake, siyimindeni. Wabona babe ukuthi Glory, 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 glory. sigwedla amatima. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Glory, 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 glory. Shandalabahasaya. Hey! Manikholwa ndayibona inkhatimulo. Manikholwa ndayibona inkhatimulo. Phula basuka phakaya. Manikholwa nitayibona inkhatimulo. Keep believing, keep believing. Keep believing, keep believing. Through the pain, keep believing. Through trials, keep believing. Hey, shela basuya kamanda. Keep believing, keep believing, keep believing. Samukela bukhosi bakho. Uyamangalisa uNkulunkulu. Ungcwele akekho lonjengawe. Unkulunkulu lophilako. Indalo yonke iyakhothama kuwe. Passes by Amathola onke ayakhuluma. until they see the glory. Netilimi lonke. Olkipata mosanda. Wena wedwa uyinkosi. Hey! Uguqa kwamandla. Sadabasukataya mosa. Kwetiqalekiso. Keep me safe. Uguqa kwendalo yonke. Just Mention of your name. Siyabonga Baba ukungenelela. We thank you for your divine intervention. Woo! Babe, we thank you for your healing. We thank you for your deliverance. We thank you for your hand. Babe, lesingakafinyelwa. Sibonga You shall see the glory. Babe emindenini. Sibonga kuselulela etimeni, ekuguleni, etifeni. Baphilisiwe bonke. Bakhululekile bonke. Alijunyiswe. Babe libajajo. Hallelujah. Alijunyiswe. Praise the Lord. Libito lakho. Dalabasaya talababa. Glory. We thank you for your glory. Oh, yes, Lord. Sibonga Yes. isandla sakho. Hallelujah. Sakho. Teradabasuke mandaya. You shall see the glory of the living God. If you believe, you shall anganitsheli yini kuthi nanikholwa nitayibona ikhatimulo. Kandarabasaya kerabaya. Hallelujah. Praise from pain to praise. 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 Andarabazaya karabayanda. Yes. Hallelujah. Glory to Jesus. Kendarabasuya. Yes. Glory to Jesus. From pain to praise. From pain to praise. From pain to praise. From pain to praise. From pain.